Журналистсем вӗсем пирӗн юлташсем. Эпир журналистсемсӗр нимӗнле пирӗн пулӑмсем пирки каласа пама пултараймастпӑр вӗсем ҫук пулсан. Ҫакӑн пек вӑйӑсем ирттерме эпир палӑртнӑччӗ тахҫанах. Ҫакӑн пек пӗрлешсе выляни вӑл пире пӗр-пӗрне ӑнланма пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫак черетлӗ вӑйӑсем пирӗн малалла та тӑсӑлӗҫ. Вӑйӑсем чӑнах та тӑсӑлӗҫ. Анчах журналистсен кирек епле ыйтӑвне те алхапӑл хуравлама тарават. Спортсменсен шухӑшне витӗр курса тӑракан министр пирӗнпе урӑх ҫук. Чӑваш Республикин спорт министрӗнче 3 ҫул тимленӗ Сергей Сильвестрович чӗри тапма пӑрахнӑ. Сергей Сильвестровичпа эпир студент чухнех пӗрле ӳснӗ, ун чухнех пӗрле пӗр-пӗрне пӗлнӗ. Вӑл манран пӗр курс каярах вӗренсе пычӗ, общежитинче те пӗрле пурӑнса, ҫавӑнтан та астӑватӑп. Вӑл питӗ йӑваш, питӗ скромный ачаччӗ. Нихҫан та лишний раз курӑнмастчӗ вӑл коридорсенче, институтра. Хӑйӗн кӑмӑлӗпе питӗ ҫемҫескер ҫавӑнпа питӗ хӗрхенепчӗ мана ҫак министр должностьне ларсан, мӗншӗн тесен ҫавӑнта ҫунатчӗ вӑл. Ҫын ҫине сас хӑпартаймасть вӑл, кӑшкӑраймасть вӑл. Хӑйӗн ҫемҫипе хӑйӗн ҫине нумай илетчӗ. Ытларах та ытларах тиев ҫӗклеме хӑнӑхнӑ вӑл, паллах, йывӑр атлетикӑпа туслашсан. Спорт ӑстин кандидачӗ пулнӑскер пурнӑҫ кӳрекен чӑрмавсене ҫирӗп кӑмӑлпа ҫӗнтернӗ. Хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлне тӑван Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль шкулӗнче физкультура вӗрентекенӗнчен пуҫланӑскер спорт пусми тӑрӑх картлашкасене сиктермесӗр хӑпарнӑ. 2015 ҫулта министр тилхепине тытиччен Шупашкарти Ардалион Игнатьев ячӗллӗ спорт ӑсталӑхӗн шкул ертӳҫинче ырмасӑр тимленӗ вӑл. Министрта ӗҫленӗ чухне правительство членӗ пулнӑ май яланах тӗрӗс-тӗкел, яваплӑха туйса ӗҫлесе пычӗ, маттур каччӑ, пултаруллӑ каччӑ. Ҫавӑнпа та халь ҫынна ҫухатрӑмӑр, эп мӗн пирки каласшӑн. Ҫавӑн пек ҫынсем пин тата нумайрах обществӑра пулсассӑн эпир экономикӑна лайӑхрах аталантаратпӑр тата ытти ырӑ ӗҫсене нумайтарах тӑватпӑр тесе каласшӑн. Унӑн Вилтӑпри ҫӑмӑл пултӑр тесе каласшӑн. Эпир унӑн ятне нихҫан та манмапӑр, пирӗн чӗрере унӑн ячӗ яланах пулать. Урӑхла пулма та пултараймасть. Министр пуканне йышӑннӑранпа Чӑваш Енре спорт керменӗсем ҫӗкленчӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине хапӑллакансен йышӗ те ҫулран-ҫул ӳсни куҫ кӗрет. Мӗншӗн тесен тӗслӗх параканӗ хӑй пулнӑ. Чӑнах та пирӗн Сергей Сильвестрович питӗ пултаруллӑ та тараватлӑ ачаччӗ. Ун патне юлташ пек, пичче пек, шӑллӑм пек ялан калаҫма пулса, вӑл ялан пулӑшма тӑрӑшнӑ. Спортра та вӑл малти ретсенче пулса хоккей та вылятчӗ, футбол та вылятчӗ. Вот эпир унпа иксӗмӗр футболта вратарьсем пулса иксӗмӗр ылмашӑнса выляттӑмӑрччӗ. Чӑнах та вӑл ҫавӑн пек сӑпайлӑ пултаруллӑ ача, шел, пирӗнтен кайнишӗн. Стартпа финиш хушшинчи пурнӑҫ тӑршшӗне маларах никам та виҫсе хуман. Ҫакна чухласа ӗҫпе хӳтӗлеве яланах хатӗр пулнӑ Сергей Сильвестрович та хӑйӗн тапхӑрне тивӗҫлӗн чупса тухнӑ спортсмен пек эстафетӑна тӑсма урӑххисене шанса хӑварчӗ. Сергей Шелтуковпа авӑнӑн 13-мӗшӗнче Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче 9-тан пуҫласа 11 сехетчен сыв пуллашаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр уйӑрса панӑ, анчах та чылай вырӑнта газ ҫукки чӑрмав кӳрет. Ҫитес ҫулсенче палӑртнӑ вырӑнсене тапхӑрӑн-тапхӑрӑн кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерӗҫ. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ларура пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки те сӑмах пулчӗ. Ӗҫ ветеранӗсене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтересси упранса юлӗ. Пенси ӳсӗмне тӑснӑ май Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ ята хӗрарӑмсем 55 ҫулта, арҫынсем 60 ҫулта тивӗҫӗҫ. Чӑваш Енре кӑтартуллӑ ӗҫлекен хуласемпе районсене хавхалантарма кӑҫал республика хыснинчен 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Муниципалитетсен ӗҫ-хӗлне вара баллсемпе хаклӗҫ. Конкурс йӗркипе пӗр ҫӗнтерӳҫӗ хула тата 2 район пулмалла. Хисепе тивӗҫнӗ муниципалитетсене мӗн чухлӗ укҫа куҫарса парассине баллсем тӑрӑх палӑртӗҫ. Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссенче, олимпиадӑсенче ҫӗнтерӳҫӗсене хатӗрленӗ педагогсене республика Пуҫлӑхӗн грантне парса хавхалантарӗҫ. Унӑн виҫи 150 тенкӗрен пуҫласа 250 пин таран. Аса илтеретпӗр, 2017, 2018 ҫулсенче Чӑваш Енри шкул ачисем ҫӗршыв шайӗнчи конкурссенче 21 малти вырӑн йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Сусӑр ачасен шкулӗнче пӗлӳ пухакан Саша пурнӑҫ тути-масине 14 ҫултах астивнӗ. Ачалӑх ашшӗ-амӑшсӑр тӑрса юлнӑ ҫамрӑк паян тӑван пиччӗшӗн пӳлӗмӗнче урок тӑвать. Пӗр хут аяларах вырнаҫнӑ хваттерӗнче вара патшалӑх пулӑшнипе юсав пырать. Ашшӗ-амӑшӗнчен юлнӑ тӑван кӗтесне куҫиччен Сашӑн кӗтмелли нумай юлман-ха. Икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте стенасене шуратса унтан капӑр хут ҫыпӑҫтарнӑ. Урайсене сарса ҫитерсен килте пурӑн. Саша ашшӗ-амӑшӗ вилсессӗн пирӗнпе икӗ ҫул пурӑнать. Унччен те пирӗн патне пынӑччӗ вӑл. Хамӑрӑн та икӗ ача. Ҫавӑнпа та пурне те туртса пыма питӗ йывӑр. Ҫакӑн пек ремонт туса пани пирӗншӗн питӗ хаклӑ япала. 166 пинлӗх юсав ирттересси пирки ачана хӳтте илнӗ ҫывӑх ҫыннисем шутлама та пултарайман. Хӗр тӑлӑха пулӑшма май ҫук-и тесе Шупашкарти Калинин район администрацине ҫитсен кӑна ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑх пирки пӗлнӗ. 2013 ҫултанпа республика правительствин хушӑвӗпе тӑлӑха юлнӑ ачасен ҫурт-йӗрне тирпейлеме укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн Калинин районӗнче ку ӗнтӗ ҫиччӗмӗш хваттер юсатпӑр. Малтан юсама пуҫличчен смета тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем, паллах, пӗтӗмпе администрацин ача-пӑчапа хӳтлӗхе пайӗнче паллӑ. Мӗншӗн тесен эпир ашшӗ-амӑшсӑр юлнӑ ачасем патне килсе ҫӳретпӗр. Мӗнле пурӑннине, кампа пурӑннине, мӗнле пулӑшу кирлине. Харпӑрлӑхӗ ҫак тӑлӑх ачан ҫеҫ пулсассӑн эпир вӗсене калатпӑр, сирӗн 14 ҫул тултарсан, ача 14 ҫул тултарсан пӗр хут ҫак хваттере юсав тума пултаратпӑр тесе калатпӑр та, вара вӗсем заявлени ҫырса ҫак япалана тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ирӗкпе кӑҫал Калинин районӗнче икӗ хваттер юсамалла. Хулапа танах ял-салара тӗпленнӗ тӑлӑхсем те харпӑрлӑхри ҫуртсене тирпейлеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков. Килтен шкула, шкултан киле. Ялсенче ачасене шкул автобусӗсемпе турттарни никамшӑн та ҫӗнӗлӗх мар. Халӗ тӗп хулари Соляное тата Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансене те кӗске вӑхӑтрах паха та шанчӑклӑ автобуссемпе кирлӗ ҫӗре ҫитереҫҫӗ. Автобуссемпе ачасене ытти ҫулсенче те турттарнӑ. Асӑннӑ районта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта общество транспорчӗ сайра ҫӳрет. Ҫывӑхра вара вӗрентӳ учрежденийӗ ҫук. Ҫавӑнпа та вӗсем хулари тӗрлӗ шкулта пӗлӳ илеҫҫӗ. 33-мӗш шкулта Соляной микрорайонтан 30, Ҫӗнӗ хуларан 80 ача вӗренет. Вӗсене меллӗ пултӑр тесе хушма рейс уҫма йышӑннӑ. Ҫак автобус ачасене шкула илсе килет ирхине, кайран вӑл вӗсене уроксем хыҫҫӑн илсе каять киле. Кашни кунах, паллах. Ашшӗ-амӑшӗ питӗ савӑк, питӗ хавас. Эпӗ те ачасем ман киле ҫитнишӗн, шкула уроксене вӑхӑтра ҫитнишӗн, паллах та, питӗ савӑк, пӗрре те кулянмастӑп, пӗрре те пӑшӑрханмастӑп. Ачасем киле ҫитсен вӑхӑтра уроксем те, урока та хатӗрленме ӗлкӗреҫҫӗ. Эпӗ Новый город районӗнче пурӑнатӑп. Кайма унта питӗ инҫе. Троллейбуссем каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир автобуспа каятпӑр. Унта мана питӗ килӗшет. Общество транспорчӗн чарӑну вырӑнӗнче транспорт кӗтсе ачасем текех хӑшкӑлмаҫҫӗ. Паллах, ку ашшӗ-амӑшне те савӑнтарать. Светлана Высоковӑн ӗҫ кунӗ ирхи 7 сехетре пуҫланать. Вӑл вӗренекенсене турттарнӑ ҫӗрте тӑрӑшать. Сӑмах май, ун хӑйӗн те 5 ача. Амӑшӗпе пӗрле шкул автобусӗпе килтен шкула тата каялла ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх пиҫиххийӗ меллӗ, спутник навигацийӗн ГЛОНАСС тытӑмӗ мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Ачасене хӗллехи вӑхӑтра ку транспортра сивӗ пулмӗ. Пӗтӗмпе вара Йӑлӑмран, Чантӑртан, Ҫӗнӗ хуларан, Соляное микрорайонтан 7 шкул автобусӗ 205 ачана кунсерен илсе ҫӳрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Тирпей те хӑтлӑх кил умӗнченех курӑнать. Пахчара ҫӳп-ҫап ҫукки ӗҫченлӗхе палӑртать. Кил хуҫи Шупашкарта тӗпленсе пурӑнать тесе те калаймастӑн. Владимир Сусметов Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫри ашшӗ-амӑш ҫуртне тап-таса тытса тӑрать. Картишне кӗрсенех хӑвна юмах тӗнчине ҫакланнӑн туятӑн. Йывӑҫ мунча ҫинче ҫакӑнса тӑракан панно, пӳленкепе тирӗкрен хатӗрленӗ кӑмпасем кунта илеме юратакансем пурӑннине кӑтартаҫҫӗ. Малалла утсан вара ҫӑтмах алӑкӗ уҫӑлать тейӗн. Хӗвел питтинче явӑнса ӳсекен тӗрлӗ чечек, иҫӗм. Владимир Петровичпа Людмила Михайловна пӑхса тӑракан пахча ҫак илемрен пуҫланать. Изабелла, Мускатный, Кеша. Кунта ӳсекен иҫӗмсен сорчӗсене каласа та пӗтереес ҫук. Нумай ҫырла паччӑр тесен вӗсене пӗлсе пӑхмалла. Виноградсене уҫмалла. Мӗне ҫутӑ ытларах пултӑр тесе хӗвел. Эпсене вот мӗне касса хирсех тӑрап мӗне ҫӳлте ямас, айккисе ямас. Вӗсем мӗнсе касса тӑратса тӑмалла. Юнашарах кил хуҫин мӑшӑрӗн ӗҫӗ куҫа тӑрӑнать. Нарцисс, гортензи, лили, кӗлчечек. Ҫуркунне юр кайса пӗтнӗ-пӗтмен ешерме пуҫлать те пахча, мӗн сивӗтичченех чечек ӑшӗнче тӑрать. Пӑрӑҫ е баклажан ку ҫемьере лавккара туянмаҫҫӗ. Калчисене хӑйсемех тӑваҫҫӗ, раштав уйӑхӗнче вӑрӑ акаҫҫӗ. Владимир Петрович Джемини сорта ытларах кӑмӑллать. Ӑна ҫулсерен лартать. Пӑрӑҫсем ал лаппинчен ик-виҫ хут та пысӑкрах иккен. Вот помидор. Кунта специальный ҫавӑн пек пӗчӗк сортсем, ҫӳллӗ маррисем, пӗчӗккисем, кӗсем мариновать тума, собственным соку тума пысӑккисенчен сок тӑван. Кӗсе... Банка ӑшне кӗрекеннисем лайӑххисем. Да, вӗсем тата хытӑ ҫурӑлмаҫҫӗ, мӗн тумаҫҫӗ, саланмаҫҫӗ. Хура, сарӑ помидорсем ҫур килограмм е ытларах татаяҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче калча хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ, ака уйӑхӗнче теплицӑна кӑлараҫҫӗ. Хӑяра кунта пӗрремӗш юр лариччен ҫиеҫҫӗ. Хӑярсем хӑйсеме хулӑхаҫҫӗ. Ку укрывной материалпа уже сивӗте пуҫтарсассӑн витетпӗр ҫӗрлене. Кӑнтӑрла уҫан. И до заморозка кунта хӑяр пулать. Алӑкран кӗркунне шаккать пулин те Сусметовсем килекенсене паян та пахча ҫӗрҫырлийӗпе сӑйлаҫҫӗ. Ӑна тата хӑмла ҫырлине хуҫалӑхра пӗр чарӑнми кӗркуннеччен ҫырла параканнине лартса хӑварнӑ. Оля хӗрӗ йӗплӗхен юратать. Вӑл та ытти пахчаҫӑсеннинчен уйрӑлса тӑрать. Хура тӗс вырӑнне сарӑ. Юнашарах тата йӗпсӗрри ҫитӗнет. Сергей ывӑлӗн кӑмӑлне те хӑварман. Вӑл сырлан ҫырли юратнипех ӑна виҫӗ тӗп лартнӑ. Груша, барбарис, тӗрлӗ сортлӑ чие. Тӗлӗнмелли пайтах кунта. Пахча вӗҫӗнче 43 тӗп симӗс тата шур чӑрӑшсем вӑй илеҫҫӗ. Кӑвак чӑрӑшпа кедр та куҫа илӗртеҫҫӗ. Ешӗл хӳме тума палӑртать кунта Владимир Петрович. Вӗлле хурчӗсене пыл пухма ҫапла тӗрлӗ йывӑҫ лартаҫҫӗ вӗсем. Ӗнсе хыҫнипе ӗҫ пулманнине ӑнлансах кунта шав хуҫалӑхра тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗшенсен выртса канмалли те юнашарах. Сусметовсен илемӗ те тирпейлӗ. Хуҫалӑхӗ Чӑваш Енре ҫулсерен иртекен конкурса хутшӑнать. Ӑна 2005 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал тупӑшӑва 50 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Унта хутшӑнакансен хисепӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫак кунсенче тӳресем балсем шутлаҫҫӗ, палӑрнӑ хуҫалӑхсемпе вырӑна тухса паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Оперӑпа балет кӑмӑллакансемшӗн савӑнӑҫлӑ хыпар. Тепӗр эрнере Чӑваш патшалӑх театрӗнче сезон уҫӑлать. 59-мӗш тапхӑра Хирпӳн Нарспи оперипе пуҫлаҫҫӗ. Юрӑ-ташӑ ӑстисем хальхинче те халӑха тӗлӗнтерме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех каласа пачӗҫ те журналистсене оперӑпа балет театрӗн ӗҫченӗсем. Буквально вот послезавтра. Ҫак эрнере Сыктывкара фестивале тухса каятпӑр. Унта эпир пӗр актлӑ икӗ балет илсе каятпӑр. Кун хыҫҫӑнах чӑваш артисчӗсем Ярославль хулинче Тривиата тата Ҫара ҫерҫи лартӗҫ. Раштав-кӑрлач уйӑхӗсенче яланхиллех Европа гастролӗсене тухни те Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ят-сумне ҫӗклемелле. Пӗлтӗр вӗсем Германире 46 спектакль кӑтартнӑ. Вӗсен пултарулӑхӗпе 14 000 ытла ҫын паллашнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансене тӗлӗнтермелле. Театр сцени ҫинче юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗрремӗш хут кӑларакан тӗнче шайӗнчи «Аттила. Легенда ҫурални» премьера. Ҫичӗ балет артисчӗ килни, хорта ҫӗнӗ ҫынсем юрлама пуҫлани театрти ҫӗнӗ варкӑш. Ҫак кунсенче тата театрӑн ертӳҫине те палӑртмалла. Ҫӗнӗ ертӳҫӗ, ҫӗнӗ артистсем, ҫӗнӗ сезон тапса тӑракан вӑйпа малалла ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Александр Петров.